أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасе рецц буго жиндирго къадруялда рекъараб жакъа исламалъул бицунеб трибуналъун гьаб гьабураб. Аллагьас баракат лъеги гьитӀинабазда, эбел-инсул рокъоб нур балел, жидерго гӀумруялда нур балел, дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ кьураллъун гьареги, жакъа исламалъул суалазе гьагъадин жаваб кьолел. Гьанже гьанир суалалги руго, суалал цебе цо дагьаб бицина. Гьаниб цебеги бицана исламалде ахӀиялъул, амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар. Гьанже исламалда жаниб лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса гӀадан нахъе чӀваялъул бугеб кӀваралъул бицана, гьединго бицана тӀарикъаталъул, гьединго бицана цогидал шаргӀиял ахӀкамазул. Гьанже гьеб киназулго хӀакъалъулъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, цо нухалъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чи вачӀанила, я Бичасул авараг, дин щиб жойила абун. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, дин буго берцинаб тӀабигӀат. Гьагъав чи вачӀанила хадубккун кваранисан, хадуб квегӀисан, хадуб нахъасан, лъабго-ункъо нухалъ аскӀове вачӀанила гьагъав батӀи-батӀияб куцалъ, щибаб нухалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъав чияс гьикъанила дин щиб жо кколеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибаб нухалъ жаваб кьунила гьагъав чиясе, дин буго берцинаб тӀабигӀат. Гьанже берцинаб тӀабигӀаталъул бицанани гӀемераб бицине ккола. БачӀуна суал, берцинаб тӀабигӀат тӀубараб дин батанани, гьенир жанир ругел как-кӀалги, цоги-цогидаб кинабго ахӀкамал, гьел щалха кколел, кинабго диналъе берцинаб тӀабигӀатин абун аварагас, гӀалайгьиссалам, определение кьун батанани. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀалимзабаца бицунеб буго, БетӀергьан Аллагьас тӀад гьабураб паризаябщинаб гӀамалалъулъги, гьединго инсанас тӀад лъураб суннатабщинаб гӀамалалъулъги бугила инсан инсанлъун гьавиялъул цо бутӀа. Ай, инсанасул берцинаб тӀабигӀат букӀиналъе бугила щибаб парз ва гьединго щибаб суннат. Мисалалъ босун, нилъеца бицуна, цо чияс цо чиясе лъикӀлъи гьабураб мехалъ гӀаданлъи гьабун бугилан. ГӀаданлъи гьабунилищ кида абулеб? ГӀадамасул тӀабигӀат исулъ батараб мехалъ. ГӀаданасулъ букӀине кколеб. БукӀине кколев хӀакъикъияв, камилав инсан, гӀадан гьавиялъе бугеб жо буго шаргӀ, хириял диналъул вацалги ва яцал. Цо гӀакъилав чияс бицунеб дида рагӀана, гьаб исламалда жаниб бугебщинаб берцинлъи, гьаб исламалъул берцинлъи кинавниги чиясда лъалеб ананийила, гьаб дуниялалда тӀад цониги капурчи хутӀилароанила. Гьанже гьелъул определённый гӀайиб батила бицине лъангутӀиялъул, имамзабазул, гӀалимзабазул букӀине кколеб къагӀидаялъ бицине лъангутӀиялъулги батила жакъа къоялъ. Амма жиндасан пасахӀатго, жиндаса камилго бицунев чи жеги дуниялалда вукӀинчӀо нилъер аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес бицаниги рачӀичӀелги кканаха. Гьанже гьединал суалал ратила шаргӀиял гьанир жакъа нижеца бичӀчӀизаризе кӀвечӀелги, берцинго бичӀчӀизарин рахъичӀелги, бичӀчӀизабун бахъаралда данде рахъаралги ратила. Гьанже аслияб мурад буго, хириял диналъул вацал ва яцал, гьаб исламалдасан берцинаб тӀабигӀат, инсан инсанлъун гьави, гьеб буго гьалъул мурадго. Жакъа къоялъ нилъеде гӀемерас чияс дагӀба бала, мисалалъ босун, гӀаракъи гьекъолесе гӀаракъиялъул бицине бокьуларо, бикъулесе бикъиялъул бицине бокьуларо. Гьанже тӀадагьаб ретӀелгун хьвадизе бокьулезе элъул бицунев чи рихуна. Ай, жиндие нафсалъе данде кколареб бицаравщинав чи рихунеб тӀабигӀат буго инсанасул. Гьанже гьелъие гӀоло буго жакъа къоялъ шаргӀ рихунебги инсанасе. Щай рихунеб? Щайгурелъул жиндир нафсалда данде кколареб жо шаргӀалда жаниб букӀиналъе гӀоло. Амма шаргӀ къабихӀаб, нахъе ккараб, тохаб букӀиналъе гӀоло лъиениги шаргӀ рихинчӀо. Рихана гӀицӀго жиндир шагьватал, гьаваби къотӀулел, гьукъулел рукӀиналъе гӀоло. Гьелъ буго, хириял диналъул вацал ва яцал, бищунго эл шагьватал, гьаваби жидер хӀалтӀизарулел, эб кеп кьабулел чагӀи, бищунго гьеб дуниялалъул кеп босулел чагӀи жугьутӀал ратани, бищун эзие рихараб буго. Хадув цогидал ратани, эзие рихараб буго, дагь-дагьккун. Жинца дуниялалъул кигӀанаб кеп босулеб, гьедигӀан къадаралъ инсанас рихунеб буго шаргӀ. Щай? Щайгурелъул жиндие бокьалъе хьвадизе тунгутӀиялъе гӀоло. ХӀайваналъул хьвади-чӀвади гьабизе толев вукӀингутӀиялъе гӀоло, тӀад жавабчилъи босизе кколев вукӀиналъе гӀоло. Амма нужеда лъай, хириял диналъул вацал ва яцал, инсанасул берцинаб тӀабигӀат гьечӀолани, гьев чиясул хӀакъикъияв муъминчи вукӀунаро. Жакъа гӀемераб бицунеб рагӀула, нужедаги рагӀун батила, дида гӀемераб рагӀана, цо-цо светиял чагӀаца, аб как дин рихарал чагӀаца бицуна, инсанас, мисалалъ босунила, как-кӀал балел чагӀаца гъибатги гьабулила, бугьтанги гьабулила, бикъизеги бикъулила, гьединал чагӀилъун вукӀинегӀан, гьездасан берцинаб тӀабигӀат бугев чи вугила жив как-кӀал бачӀунигийилан. Гьанже нагагьлъун эс бицахъе букӀараб анигицин, эв чиясул берцинаб тӀабигӀат бугин танигицин, как балевщинав чияс гуро эб квешлъи гьабулеб. Цо-цо чи вихьун вукӀун гъосда дин рихиналъе гӀоло цебе мисаллъун цӀазе. Амма хӀакъикъаталдаги, хири диналъул вацал ва яцал, инсанас как бачӀунани, мисалалъе босун, берцинаб тӀабигӀат гьабунги чи хвасарлъуларо. Как бан берцинаб тӀабигӀат гьечӀогоги чи хвасарлъуларо. Элъул мисалаги рачун бицина дица, мисалалъе босун, чиясулъ, как балев гьечӀев чиясулъ, чияс бицунеб бугони, жиндир берцинаб тӀабигӀат буго, как бачӀуниги бегьилайин абун. Инсанас тӀоцебе лъидехун берцинаб тӀабигӀат хӀалтӀизабизе кколеб? ТӀоцебе берцинаб тӀабигӀат хӀалтӀизе гьабизе кколарищ жив вижарав Аллагьасдехун? Гьанже жив вижарав Аллагьас аварагзабиги ритӀун, гӀалимзабиги чӀезарун баян гьабураб шаргӀ, какги кӀалги балев гьечӀев чи тӀабигӀат берцинав чи кколищ? Гьев чи ккола тӀоцебесеб иргаялда БетӀергьан Аллагьасдехун тӀабигӀат квешлъизабурав чи. Аллагьасдехун тӀабигӀат квешлъизабун хадусан берцинаб тӀабигӀат чиясул букӀунаро, гьеб цо. КӀиабизеги, жив дов чиясдасан берцинаблъун, лъикӀаблъун вихьи. Дун лъикӀав вуго, дов квешав вугин абураб жо, эбги квешаб тӀабигӀат ккола. Жив лъикӀаблъун вихьи, эб иблисалъул гӀамал буго. Гьев чи берцинаб тӀабигӀат бугев чицин кколаро гьедин бицунев чи. Гьеб цо. КӀиабизеги, как-кӀал балев чиги квеш хьвадизе бегьуларо. Мисалалъе босун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заманаялъ цо гӀаданалъул бицанила асхӀабзабаз, цо пуланай гӀадан йиго, жинца кутакалда гӀемераб садакъа-хайратги гьабулей, как-кӀалги бугей, гьанже гӀемераб лъикӀлъиги бугей, амма мадугьалзабазул жиндасан къварилъи бугей, зигара бугей, мадугьалзабазе квешай. Гьебмехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьей гӀадан жужахӀалда йигилан. Ай, тӀабигӀат квешаб букӀиналъул. Гьединго хадуб цоги къоялъ бицанила аварагас, гӀалайгьиссалам, цо пуланай гӀадан йигин, жинца Аллагьас тӀад лъураб паризаяб гуронани, суннатаб жо гӀемер гьабуларей. Амма мадугьалзабазе кутакалда лъикӀай, берцинаб тӀабигӀат бугей. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьей гӀадан алжаналда йикӀине йигилан. ХӀакъикъаталдаги инсанас кӀиябго цадахъ бачине ккола. Аллагьас тӀад лъураб жо ккола берцинаб тӀабигӀатги, Аллагьас тӀад лъураб жо ккола как-кӀалги. Гьанже бицина гьаб берцинаб инсанасул тӀабигӀат берцин гьабиялъе какил кинаб бугеб, кӀалалъул кинаб бугеб, хӀежалъул кинаб бугеб асарил абунани, эб кин дуца бицараб бицанани, БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда бицунеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». ХӀакълъунго Аллагьас малъухъе паризаял арканал жалги тӀуран, шурутӀалги тӀуран, камилаб къайдаялъ адабалда бараб какалъила инсан нахъе чӀвалила гьукъараб къабихӀабщинаб жоялдасаги, Аллагьас гьукъарабщинаб жоялдасаги. БетӀергьан Аллагьас нугӀлъи гьабулеб буго хӀакъикъияб какалъ инсан берцинаб тӀабигӀаталда вачунеблъиялъул. Гьанже доб какалги ралев, тӀабигӀат квешав чи вугонани, значит, гьев чияс как берцинго балеб гьечӀо. ХӀакъикъияв муъминчи сах берцинго бараб какалъ берцинаб тӀабигӀаталда вачун. Аллагьас нугӀлъи гьабулеб буго гьеб какалъ инсан берцинаб тӀабигӀаталда вачунеблъиялъе цо, гьелъ вачинчӀогоги толаро кӀиго. Гьанже кӀал кквеялъул кинаб бугеб асар инсанасул тӀабигӀат берцин гьабиялъ? КӀал кквеялъул буго, мисалалъ босун, нилъер бицен буго магӀарулазул вакъарас, гӀорцӀарасда вакъарав лъаларилан абун. Гьедин вакъизеги вакъун, гӀорцӀарав чи, бечедав чи вакъун, мискинасул хӀал лъазе букӀинеги, гьединго мискинасдехун гурхӀи-рахӀму бачӀинеги, жиндирго нафс цо дагьав чӀухӀун вукӀуна гӀорцӀарав чи. Вакъараб мехалъ гӀодовичараб тӀабигӀаталда вачӀуна. Жиндирго нафсги гӀодобегӀан бачӀине, гьединал гӀемерал хӀикматал лъун руго Аллагьас кӀал кквеялъулъги. Гьанже хӀежалде иналъул кинаб бугин абунани, хӀежалде унеб мехалъ бихьула инсанас бищун гӀемераб къварилъи. ЗахӀмалъи бачизе ккола, вакъула, къечола, квачала, цадахъ ругезул дагӀба-рагӀи букӀуна, гьеб кинабниги жо баччизе кканани, инсанасулъ сабру бачӀуна. Гьеб жо баччичӀого рес гьечӀелъул. Нухав эб тезеги бегьуларо, эс жамагӀат къватӀиб ахӀизеги бегьуларо, бокьаниги бокьичӀониги эв чияс эб ругьун гьабула гьеб жинда жаниб эб сабру. Сабруялде вачӀуна хӀежалъ цо. КӀиабизеги дова данделъараб мехалъ. БетӀергьан Аллагьасила бусурбабазда гьоркьоб аслияб жолъун гьабун буго, аслияб бусурбабазул кквей, жамагӀат кквей буго рокьиялдалъун, цоцаздехун. Гьанже гьеб рокьи букӀине гӀоло лъун бугила, БетӀергьан Аллагьас парзул кифаялъун гьабун бугила, цо бакӀалда, росдада жаниб цо кварталалда жамагӀат гьабун как бай. Гьеб бакӀалда бусурбаби гӀемер данделъухъе, эзул гьоркьоб бугеб бухьен щулалъула. Хадуб росдалго бусурбаби данделъизе рукӀине Аллагьас тӀад гьабун бугила рузман. Гьезда гьоркьоб рокьи-хинлъи букӀине, жагьиласе гӀалимас жаваб кьезе, мискинав бечедаса вихьизе, гьел киналниги лъикӀал рахъал гъозул камиллъизе рукӀине. Хадуб тӀубараб дуниялалдаго ругел бусурбаби данде гьаризе, эзулъ рокьи щулалъизе гьеб хӀежги гьабун бугила БетӀергьан Аллагьас. Гьеб бакӀалъа нужеда бичӀчӀана, хириял вацал, какалъулги, кӀалалъулги, гьединго хӀежалъулги букӀин инсанасул тӀабигӀат берцин гьабулеб гӀемераб асар. Гьеб гьелъие гӀоло Аллагьас тӀад гьабун букӀинги. Гьединго закаталъул хӀакъалъулъ бицунеб буго БетӀергьан Аллагьас: «بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم ما تطهرهم وتزكيهم». Ле, МухӀаммад аварагила, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца эзул боцӀиялдасан босейила, дуца эл мунагьаздасан рацӀцӀад гьарулеб жо ва эл камил гьарулеб жо, эзул тӀабигӀат лъикӀлъизабулеб жо. Гьанже, ай, элъул магӀна щиб? Къарумав чи вугони, мисалалъ босун, гъосухъа закат шаргӀалъ босулеб бугони, эв чиясулъ ругьунлъулила сахаватлъи. Гьеб гуребги, мискинасда гурхӀел бачӀунила. Мискинасул тӀалаб гьабиялъул жавабчилъи тӀаде бачӀуна. Ай, гьениб жаниб буго инсанасул тӀабигӀат берцин гьабиялъул гӀемераб асар. Гьединлъидал буго, мисалалъ босун, аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис буго: «Къиямасеб къоялъ жинде бищунго гӀагарда вукӀине вугев чи, гьединго бищунго жиндие вокьулев чи вукӀине вугила жиндир тӀабигӀат берцинав чи». Бусурманчийин абураб жо кколаро, хириял диналъул вацал ва яцал, жинца гӀемерал какал раялдалъун жиндир черх хӀалакълъизабурав, ялъуни жинца гӀемерал кӀалал кквеялдалъун жив татухезабурав чи. Гьеб букӀине ккола, какал райги букӀине ккола, кӀалал кквейги букӀине ккола, амма хӀакъикъияв бусурманчи ккола камилаб иман бугев чи, камилаб тӀабигӀат бугев чи ккола хӀакъикъияв бусурманчи. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго гьединго: «Къиямасеб къоялъ цӀадирабазда лъолеб бищун бакӀаб гӀамал букӀине бугила инсанасул берцинаб тӀабигӀат». Гьединго цо нухалъ аварагас аскӀоб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб берцинаб тӀабигӀаталъул аварагас бицанила, илдалъун щолелщинал макъамал дуниялалдаги ахираталдаги. Хадуб аскӀов вугев Абу Бакр асхӀабас бицунеб буго ГӀумар асхӀабасда: «Ле, ГӀумарила, гьеб берцинаб тӀабигӀаталъ анила дуниялалъулги ахираталъулги кинабниги лъикӀлъийилан». Гьеб мехалъ аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъикъаталдаги битӀараб бугила Абу Бакрица бицараб рагӀи. Дуниялалъулги ахираталъулги кинабниги лъикӀлъи жаниб бачараб жо ккола берцинаб тӀабигӀат. Бусурбаби жакъа рукӀине кколеб къагӀидаялъ, гьаб БетӀергьан Аллагьасги аварагасги, гӀалайгьиссалам, малъухъе, берцинал тӀабигӀатал хьвадизарулеллъун рукӀарал анани, жакъа исламалде нилъеца ахӀичӀониги рачӀизе рукӀана капурзаби. Нилъеца ахӀизецин кколароан. Балагье бусурбаби ругел берцинал тӀабигӀатал чагӀи, балагье эзул бугеб гӀадлу-низамилан абун рачӀине рукӀана гьел. ШаргӀиял тӀахьазабицун буго, асхӀабзабаз исламалде халкъ ахӀанила бицунеб жоялдаса цӀикӀкӀун жидерго гӀамалаздалъун. Эзул гӀамалал рихьун рачӀанила исламалде халкъ, гӀемерал капурзаби. Гьанже ал тӀабигӀат берцинлъи щиб жо, мисалалъ босун? ТӀабигӀат берцинлъиялъулги бицана, лъикӀаб жо буго тӀабигӀат, амма щиб жо эб кколеб? Жакъа нилъеда гьоркьол какарал тӀабигӀатал щал ругел, нилъеца лъикӀлъизаризе кколел жал щал ругел, цо чан жо бицине дица. ТӀабигӀат берцинлъиялдаса ккола, хириял диналъул вацал ва яцал, жиндие бокьараб жо цогидасе бокьи. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Нужер цонигиясул иман букӀунаро камилаб, жиндие бокьулеб жо жиндир вацасе бокьичӀебгӀан заманалъ. СагӀид Рамадан БутӀияс, жакъа вугев гӀалимчи вуго, машгьурав гӀалимчи вуго, эс бицунеб буго, жиндие бокьулебщинаб жо капурчиясе бокьичӀонигицин бусурманчиясул камилаб иман букӀунарила. Эб щиб капурчиясе бокьизе кколеб жо? Нилъее бокьизе кколила нилъго гӀадин исламалда, аб кинабниги дуниялалда тӀад бугеб халкъ букӀине. Гьединаб бербалагьи букӀине кколеб бусурманчиясул сверухъ ругел окружениялдехун, сверухъ ругел чагӀаздехун. Гьединго тӀабигӀат берцинлъиялдаса ккола жиндир вацасул бихьараб гъалатӀ, мунагь бахчи. Аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис буго: «من ستر على مسلم ستره الله في الدنيا والآخرة». Щив чи вугониги жинца бусурманчиясул бихьараб мунагь, гъалатӀ, эв къабихӀ гьавичӀого, гӀадамаз гьоркьов суризавичӀого, къватӀиб чӀвачӀого, эб жо бахчун тарав, Аллагьас гьев чи, эсул мунагьалги, эсул хатӀабиги дуниялалдаги рахчизе ругила, ахираталдаги рахчизе ругила. Гьанже жакъа нилъер гӀадат кинабха бугеб? Нилъеда нугӀлъи гьабизе бихьун, жиндаго берда бихьичӀонигицин, добасан гьанисан рагӀарабщинаб жо, кӀварабщинаб жо нилъеца бицунаха бусурманчиясул хӀакъалъулъ, Цониги нухалъ нилъеда бихьичӀебни киб, бихьарабцин бахчуларо нилъеца. Бахчуларо нилъеца, гьанже гьединаб буха берцинаб тӀабигӀат букӀине ккани бусурманчиясул диналъул вацас аскӀоб цӀунизе кколеб хӀакъ. Гьединго берцинал тӀабигӀатаздасан ккола бусурманчиясул къваригӀел тӀубай, гьесул хӀажат тӀубай. Гьанже кинавго гурелъул ващада вугев, цояв хӀакимав вукӀуна, цояв хӀакимав гурев вукӀуна, цояв бечедав вукӀуна, цояв сахав, цояв загӀипав вукӀуна, махщел бугев вукӀуна. Гьединлъидал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Ман наффаса гӀан муъминин курбатан, наффаса Аллагьу гӀангьу курбатан явмал къияма». Щив чи вугониги жинца бусурманчиясда тӀасан дуниялалъул цо захӀмалъи борхун, БетӀергьан Аллагьас гьесдасан къиямасеб къоялъул захӀмалъи тӀаса босулила. Гьанже нилъее хӀакъикъи мурад, нилъеца гьабулеб гӀибадаталъул мурадго буго, хириял диналъул вацал, нилъее лъикӀаб ахират щвей, гьечӀищха? Ахираталда вахчиги щолеб бугони, ахираталда Аллагьас захӀмалъиги тӀаса босулеб бугони, жакъа дуниялалда нилъеца дагьаб-макъаб жо тӀаде босизе кколеб буго. Илдалъун нилъер гьоркьоблъи низам буцӀцӀулеги буго. Гьединго БетӀергьан Аллагьас шаргӀиял тӀахьазда бицунеб жо буго, БетӀергьан Аллагьас лагъасулгун хӀалтӀизе гьабулила дуниялалдаги ахираталдаги, лагъас Аллагьас рижарал цогидал лагъзадередехун хӀалтӀизабулеб гӀамал. Гьеб жоялъул пикру гьабе нужеца. Аллагьас нилъедехун хӀалтӀизабулила, нилъецан цогидаб халкъалдехун хӀалтӀизабулеб гӀамал. Нилъ ратани гӀадамаздехун согӀал, нилъеца гӀадамазул гъалатӀал рищулел, гьанже гьезда тӀасан лъугьунарел, нилъеда аскӀоб ккараб гъалатӀ бахчуларел, Аллагьас гьеб гӀамал хӀалтӀизабулила нилъеде дуниялалдаги ахираталдаги. КъватӀирги чӀвалила, къиямасеб къоялъ тӀасаги лъугьунарел. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Ман ла ярхӀаму ла юрхӀам, ва ман ла ягъфиру ла югъфар». Щив чи вугониги жив гурхӀуларев, Аллагьги гьесда гурхӀуларила. Щив чи вугониги жив гӀадамасда тӀаса лъугьунарев, Аллагьги тӀаса лъугьунарила гьесда. Илдалъун бицине бокьараб жо буго, хириял диналъул вацал, гьаб ислам, гьаб буго хӀакъикъаталдаги бусурманчиясул тӀабигӀатал берцин гьариялъе бугеб жо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «БугӀисту лиутаммима макаримал ахлакъ». Дун Аллагьас витӀун вугила авараглъиялъулго кинабниги мурад, аварагас бицунеб саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив витӀиялъул мурад, жив витӀанила гӀадамазул берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе. Гьеб буго аслияб мурад исламалдаса, хириял диналъул вацал ва яцал. ГӀадамацан, капурзабацан хасго, мунапикъзабацан гӀайиб чӀвалеб хӀалалъ нилъ хьвадизе бегьуларо. Цебехунги дица чанго бицун букӀана, цо капурав политик, кӀудияв хӀакимчи бусурманлъараб мехалъ гьес бицунеб буго, Аллагьасе рецц бугила жинда бусурбаби лъалелде жинда ислам лъазе гьабурав. Ай, гьел бусурбабазул квешал тӀабигӀаталги, гьарулел гӀамалалги рихьаралани, гьеб дин рихизе букӀанила жиндие. Жинда исламалъул хӀакъикъат Аллагьас рагьанила жиндие, хадурлъанила жинда бусурбаби, гьеб исламалъул хӀакъикъат цебе бихьиялъ жив исламалдеги вачӀанила, гьедигӀанги цӀакъаб жо ислам батун жинда. Жакъа бицуна, чанги гьес бицуна, нужер дибирзаби, нужер гӀалимзаби, нужер цӀаларав чийилан абун, гьев цӀаларав чияс гъалатӀ гьабун батани, гьесул батани мунагь, гьеб кколаро, хириял диналъул вацал ва яцал, исламалъул гӀайиб. Гьеб кколаро исламалда бугеб мукъсанлъи. Дибирас, ялъуни гӀалимас гъалатӀ гьабулеб батани, гьев авараг гурелъул, гьесул гъалатӀ ккечӀого рукӀунаро, нужецан ислам рехуге. Имам Гъазалияс хъвалеб буго, церехун гӀадамал рукӀанила гӀакъилал. ГӀалимасулгун дибирасул гъалатӀ бихьанани, доз исламалъул хӀакъаб жо щиб бугеб цӀехон эб гьабулаанила. Жакъа гӀадамазе къваригӀун бугила, кинабго жо гӀалимзабазда, дибирзабазда базабизе, ай, эв пуланасги гьабуна мунагь, дицаги гьабизе бегьилин абун. Гьеб жо чи хвасарлъуларила. Гьедин абулеб буго кӀудияв факъигь, гӀалим имам Гъазалияс, нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги гьедин хьвадизе. Гьанже гьединго буго берцинаб тӀабигӀатаздасан, хириял диналъул вацал ва яцал, инсанасдасан нахъ мацӀ гьабунгутӀи, гъибат гьабунгутӀи, мацӀ баччунгутӀи. Цо бакӀалда рагӀараб цогидасул гъибат ччун, дов чи досда рихинавун, гьединго цо чиясул бихьараб гъалатӀ нахъасан бицун, эв какун, гъибат, гьединго мацӀ гьабунгутӀи. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Шарру гӀибадиллагьи алмашшауна биннамима, алмуфаррикъуна байнал ахӀиббати, албагъуна лилбураи алгӀайба». Бищунго Аллагьас бижарабщинаб халкъалъул бищунго чорокал чагӀи ругила, бищун квешал чагӀи ругила, жидеца цоцахъе мацӀ бачулел чагӀи, цоцал рихине рукӀине. Алмуфаррикъуна байнал ахӀибба, рокьулел чагӀи, рокьулел диналъул вацал жидецан гьоркьосан гьезда гьоркьоб бакӀ хвезе гьабулел, гьел батӀа гьарулел. Гьединго, албагъуна лилбураил гӀайба, жиндир гӀайиб гьечӀев вацӀцӀадав чиясул жидецан гӀайиб тӀалаб гьабулел, цӀехолел. Щибаб къоялъ гьесул щиб кибдайилан абун жасуслъи гьабулел чагӀи, гьеб буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шарру гӀибадиллагь. Аллагьасул лагъзадерил бищун квешал ругила гьел. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «إن من أكبر الكبائر استطالة الرجل في عرض الرجل المسلم بغير حق». Бищун кӀудиял мунагьазул кӀудияздасан кколила чияс жиндирго мацӀ халат гьаби, жинца инсанасул къадру чорок гьабизе, чи гӀодовегӀан гьавизе инсанас жиндирго мацӀ халат гьаби, дов чиясул гӀайибго гьечӀеб мехалъ. Ай, асда аскӀоб ккараб гӀайиб гьечӀеб мехалъ, ялъуни шаргӀалда бицине къватӀиб чӀвазе кколеб жо гьечӀеб мехалъ. ШаргӀалда, мисалалъе босун, къватӀиб чӀвазе кколеб жо букӀуна, бидгӀачи вугони, батӀияб, нилъее данде кколареб дингун вачӀарав, гьев чиясул къваригӀел гьечӀеб рахъал къватӀиб чӀвазаризе ккола, халкъ гьесда хадуб инчӀого букӀин. ХутӀараб мехалъ бусурбабазул ихтияр гьечӀо бусурман диналъ вацасдасан, яцасдасан мацӀ бачизеги гъибатал гьаризеги. Гьанже гьединго дица къокъ гьабила гьаб, гӀадамал ралъаргъулел, гӀадамал хӀакъир гьарулел чиясул хӀакъалъулъ, гьанже эб гӀадамал хӀакъир гьари эбги буго квешаб тӀабигӀатаса, бищун квекаразаса буго гьеб. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «إن المستهزئين بالناس يفتح لأحدهم باب إلى الجنة فيقال لهم هلم فيجيء بكربه وغمه». Халатаб хӀадис буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал ралъаргъулев чиясе къиямасеб къоялъ БетӀергьан Аллагьас абулила, гӀадамазда тӀад издеваться гьавулев, гӀадамал хӀакъир гьарулев чиясде: «ВачӀа, гъол чагӀи рачӀайила абулила алжаналъуре. РачӀайила абулила алжаналъур, нуцӀаги рагьун рачӀа жанирил абулила». Гьанже гьагъав чи вачӀунила жинда тӀад бугеб къварилъи, захӀмалъигун, гьадин хъурщун хӀалица вачӀунила гъове, цеве щвараб мехалъ алжаналъур нуцӀа рахалила, къалила нуцӀа. Хадув гьедин нахъе унила гъов чи. Хадувги рагьулила гьев чияс гьеб нуцӀа, жеги вачӀайила абулила. Гьагъадин чанго нухалъги гьабун, ахиралда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, ахиралдаги Аллагьас вачӀайилан, малаикги тӀамун вачӀайилан абураб мехалъ, алжаналъул нуцӀа рагьун хадусан алжаналде вачӀунаревлъун лъугьунила гьев чи. ВачӀунарила гьев чи. Гьагъадинаб махсаро реккей, издевательство, гъов чи хӀакъир гьави БетӀергьанас къиямасеб къоялъ гъосда бихьизабизе бугила. Жакъа, мисалалъе босун, нилъеда ккела, гъибатги гьабуна, бугьтанги гьабуна, мацӀги баччана, чиги хӀакъир гьавуна, гӀадамазе зарал гьабуна нилъеца. Гуро, хириял диналъул вацал. ХӀакъикъаталдаги гьелъул зарал буссуна нилъедаго. Кутакаб зарал буссуна. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, къиямасеб къоялъ бищунго чӀового хутӀарав чи нужеда лъалищила? Къиямасеб къоялъ гуро, гьадинго бицунеб буго, бищун чӀового хутӀарав чи лъалищила нужеда? Язихъав чи. Аварагас абулеб, асхӀабзабаз абулеб буго, бищун язихъав чи вугила нижеда аскӀов жиндир я динар, я диргьам гьечӀев чи, цониги гъурущ гьечӀев чи вугила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, бищун язихъав чи вугила къиямасеб къоялъ жив вачӀине вугев чи, мугӀрул гӀанал кӀуди-кӀудиял гӀамалалгун, лъикӀал гӀамалалгун. Гьелдаго цадахъ жинца цоясдасан гъибат гьабун, цоясдасан мацӀ гьабун, цояв хӀакъир гьавун, цоясда кьабун, цоясухъа бахъун. Гьанже гъоб бакӀалда къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабулеб мехалъ, гьагъал чагӀи рачӀине ругила ас жиндеда зулму гьабуравщинав чи асдасан гъоб зулму нахъе хӀакъ тӀалаб гьабизе. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъал чагӀазе кьолаго асул лъикӀал гӀамалал тӀагӀине ругила. Хадув гъол хутӀарал чагӀаца абизе бугила: «Я БетӀергьанав Аллагь, гьав чиясул лъикӀал гӀамалал тӀагӀана, нижеда тӀад гьабураб зулмуги хутӀана асул». Гьеб мехалъ Аллагьас абизе бугила: «Гъов чиясул мунагьал, гъол чагӀазул мунагьал раччизаре асда тӀадилан». Хадуб аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьагъав чи унила, мугӀрул гӀанал лъикӀал гӀамалалгун вачӀарав чи, киданиги жинца гьаричӀел мунагьалгун жужахӀалъув унила гьев чи. Ас гьаричӀел мунагьал кинал? Асул лъикӀал гӀамалал лъугӀараб мехалъ, гъозул раччизарурал мунагьал. Аллагьас цӀунаги гьединалъун рукӀиналдаса тӀоцеве дунги хадуб нужги, хириял диналъул вацал ва яцал, исламалъ берцин гьабизе ккола инсанасул тӀабигӀат-гӀамал. Гурони хӀакъикъияв бусурманчи вукӀунаро, гьеб Аллагьас берцин гьареги нилъер тӀабигӀат. Гьанже гьеб тӀабигӀатал берцинлъиялъе аслияб бутӀа лъола тӀарикъаталъ. Кинабниги шаргӀияб тӀахьазда хъвараб жо буго, тӀарикъат гӀадин инсан хъубалщинаб тӀабигӀаталдасан вацӀцӀад гьавизе жо гьечӀо. Аллагьас нилъее кьун руго жакъа, нилъеца шукру гьабун хӀал кӀоларегӀан кӀудиял нигӀматал, вализаби, устарзаби. Аллагьас тавфикъ кьеги, эзухъеги ун, жиндиего ракӀ бацӀцӀад гьабизе, тӀабигӀат берцин гьабизе. Гьединго инсанасда лъаларо жиндирго тӀабигӀатал квешалищ ругел, лъикӀалищ ругел гӀелму гьечӀонани. ГӀелму буго хазина. Гьеб гӀелмуялъ рагьула инсанасе кинабниги лъикӀалде, талихӀалде нух. БетӀергьан Аллагьас гьеб гӀелму бецциялъего, гьеб гӀелмуялда, динал жаниб гӀелмуялъул гьедигӀанщинаб хӀадисги аятги бачӀиналъул гӀиллаго щиб? Гьеб гӀелму жибго жиндаго чӀун хирие букӀиналъ гуро, хириял диналъул вацал ва яцал. Гьеб гӀелмуялъ лъикӀалщинал тӀабигӀатазе рачунел рукӀиналъ гӀоло, лъикӀалщинал гӀамалазе рачунел рукӀиналъ гӀоло. ГӀелму гьечӀолани чиясда гьабизе кколеб я тезе кколеб жо лъаларо. Гьединлъидал буго гӀелмуялъул хиралъиго. Кинабниги жоялде бугеб кӀул ккола гӀелму. Гьеб гӀелмуялъул мадраса буго, жакъа дица цо дагьаб жо бицина гьеб мадрасаялъул, гьаниб рагьулеб, гьеб мадрасаги буго рагьулеб цо гӀицӀго аб росаги гуро, гьаб микьабго росаги, вачӀарав-бокьарав бусурманчиясеги. Гьанже гьеб мадрасаялда данде жо бицин кколароха дида бусурманчиясе. Цо-цо чагӀаца абун бугин абураб жоги рагӀана, дун илда божуларо. Бусурманчияс Аллагьас жинда тӀад къараб шаргӀ малъизе гьабулеб хӀалтӀуда данде вахъулев бусурманчи вукӀунаро. Гьединлъидал нужеца кӀварас кӀвараб квербакъи къарумав бокьизе бокьичӀев чиясдасан хӀал гьабун бахъулеб гьечӀо, щибниги хӀинкъине кколаро, гьеб мадраса сабаблъун нужер боцӀи чуризе бугилан. БокьичӀес кьогеха. Амма муъминзабаз кье, щайгуронани, БетӀергьан Аллагьас цо гьабураб лъикӀлъи 10-ялдеги 700 азаргоялде щвезегӀан бахъизабулила, кӀодолъизабулила. Гьеб 700 азаргоялде бахъизабулелдасан ккола Аллагьасул нухда нафакъа гьабураб капек, цо гъурущ. Аллагьасул нухда нафакъа гьабураб жо ккола жакъа Аллагьасул гӀелму, Аллагьасул дин малъиялъе кьураб садакъа. Аллагьас тавфикъ кьеги илда квер чӀвазе, илъе кумек гьабулеллъун рукӀине. Гьаб дин, хириял диналъул вацал ва яцал, дицаги, цогидасги, гӀалимасги, дибирасги цебе цолеб жо гуро. Эс цебе бачунеб жоги гуро гьаб. Гьеб буго БетӀергьан Аллагьас, живго гьаб диналъул БетӀергьан, БетӀергьанас цебе цолеб жо буго гьаб дин. Гьабгощинаб куфру цебеги букӀун, жакъа гьаб бакӀалъ исламалъул бицунеб буго, лъил гьунар гьеб? Гьеб буго, хириял диналъул вацал ва яцал, Аллагьасул нигӀмат, рахӀмат буго нилъее рагьараб. Цо чиясул гьунар гуро. Гьев жив ислам цебетӀеялъе хӀалтӀулеб сабаблъун вати инсанасе бищун кӀудияб талихӀ буго. Исламалда данде вахъарав алатлъун сабаблъун вати гьеб бищун кӀудияб талихӀ кьеги буго. Аллагьас цӀунаги гьединалъун рукӀиналдасан, ислам цебетӀезабиялъе сабаблъун гьареги Аллагьас щивав чи. Нужеца гӀайиб гьабуге, халалъун батани, гьанже суалал руха, азул жаваб кьеги, иншаллагьу рахӀман. Гьанже гьаниб гӀемерал рачӀун руго, хириял диналъул вацал ва яцал, гьаб садакъа-хайраталда хурхун гӀадатал гьукъун ругел абураб жо, гьанже алъул бицейилан. Цо суал чанго батӀияс бачӀун буго, цо магӀнаялъул суал, дица цоялъе жаваб кьун тела, киназего хӀасил цо бугин лъугьула. Гьанже гьаб гӀемераб бицанаха, алъул бицичӀеб рагӀичӀелги ратила гьанир, рагӀанигицин нижер гӀайибалдалъун, нижеца берцинго бичӀчӀизабунгутӀиги батила. Берцинго нижеца бичӀчӀизабун, жиндир заманалъ букӀараанани, гӀадамазда илин бичӀчӀунгутӀиги букӀинароанлъидалха. Гьанже садакъаялде данде щибниги жо гьабулеб гьечӀо, хириял диналъул вацал. Илда данде вахъарав чиго гьечӀо. Нужеда эб бичӀчӀа. Садакъа, суннатаб садакъа кьелелде цебе гьарулеб буго, нилъер хварав чиясдаги гурхӀун, нилъер Аллагьас рещтӀараб диналда рекъон, тӀоцебе паризаяб жо цебе гьабейилан. Аллагьас нилъехъе рещтӀараб Къуръаналдаги, нилъер аварагас бицарабщинаб хӀадисалдаги буго, хириял диналъул вацал ва яцал, хварав чиясул нахъе тараб боцӀуда квер хъвазе хӀарамаб буго, гьесдасан Аллагьасулгун гӀадамазул налъаби тӀоритӀичӀелгӀан заманаялъ. Гьедин буго. Паризаяб жо цебе гьабичӀегӀан заманалъ суннаталде ихтияр щоларо. Жиндир баракат щварав СагӀид Афандис хъвалеб буго, паризаяб жоги тун, суннатаб жо гьабулев чиясул мисал бугила, жинца Къуръанги тун, Таврат цӀалулев чиясул мисал. Гьедин бегьулароха, нилъехъе Къуръан рещтӀун бугелъул, Таврат цӀализе бегьуларо, Къуръанги рехун тун. Гьединго бегьуларо, хириял диналъул вацал ва яцал, паризаяб какги бачӀого тун, суннатаб базе бегьуларо, эб рехун тун. Рамазан моцӀалъ кӀала кквечӀого тун, суннатаб 11 моцӀ кквезе бегьуларо. Бегьула, тӀоцебе паризабги гьабун, хадуб киналго гьабизе бегьула. Гьеб буго бицулеб жо. ТӀоцебе нужер хварасул хутӀарабщинаб как, хутӀарабщинаб кӀал, закат, хӀеж, гьеб жоялъе Аллагьасул хӀакъ ккола гьеб жо лъе рагӀалде. Гьеб жо тӀубай тӀоцебе. Гьеб буго нилъер Аллагьас нилъеда буюрараб амру. Гьеб жо тӀубан хадусан гӀадамазул налъаби ругищали балагье. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамазул налъиги тӀад букӀун хварав чиясда жаназаялъул как жинцаго балароанила, цогидаб тӀамулаанила. Гьединаб жо буго гьеб. ГӀадамазул налъи тӀубай хадуб. Гьеб тӀубан хадусан суннатаб садакъа кье. Кье гьеб суннатаб садакъа. Лъица абулеб буго кьогейилан. Буго дагӀбат цо жоялдехун. ГӀадатал чӀваге. Гьел гӀадатаз чӀвалел руго мискинзаби. Гьел гӀадатал лъоге. Лъе, бокьарас бокьарагӀан садакъа кье. ТӀадаб, росулъ гӀадат билълъараб тӀадаб парзлъун садакъа гьабуге. КӀварас кӀвараб жо кьезе те, жамагӀат. ГӀайиб чӀваге, хӀинкъуге гӀадамазул гӀайибалдасан, пуланас гьадигӀанаб кьуна, дица гьадигӀанабищ кьелебилан. КӀварас кӀвараб кьехале, цояс цо чамасдакалъ гьабе садакъа, цояс тӀубараб хаб, ханждал кье, цояс жеги кӀудияб кье, гьединаб къагӀида гьабе. Амма нахъе бесдалагун, нахъе язихъал чагӀигун, авариккун хола, гьитӀинал лъималгун нахъе тун чанго чи хола, мискинав чи хола, гьев чияс гӀадамаз гьабураб жо гьабизейилан абун, кӀуди-кӀудиял налъабиги росун, гьесда садакъа кьезабуге, хириял диналъул вацал ва яцал. Гьеб жо буго хӀарамаб жо, гьеб жо буго гьесда зулму гьаби. Гьеб жо буго хӀакъикъаталдаги гӀадамаца щибдай абила абун гьабизабураб жо гьев чиясда. Гьеб жо Аллагьас къабул гьабуларо. Гьеб жо ккола гӀакъуба. КӀварас кӀвараб садакъа гьабе, гӀадамазда тӀад баччизе гьабуге налъи, пуланаб жо кьезе кколин абун. Цояс кӀудияб, цояс гьитӀинаб кье, тӀоцебе парз, хадуб гӀадамазул налъи, хадуб суннатаб садакъа кье. Пайда бугеб бакӀалдаги кье. Пайда бугеб бакӀалда кье, гӀорцӀарал чагӀи кваназаруге, мискинав, язихъав, хӀажатабщинаб бакӀ бихьун кье. Гьеб буго гьелъул жаваб. БичӀчӀичӀого батани, жеги нухда бицила суал кье цебехун, амма суннатаб садакъаялде дагӀба лъилниги гьечӀо. Гьеб жо мекъи бичӀчӀуге нужеда. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Гьанже буго гьаниб руччабаз жиндирго лага-черх бахчизе ккеялъул баян гьабе рес батани. Гьалъул хӀакъалъулъ буго, хириял диналъул вацал ва яцал, шаргӀиял тӀахьазда бицун буго узденай гӀаданалъул. Узденавги вукӀуна чи, лагъавги вукӀуна. Лагъ вукӀунаха цо ханасда гъоркь вугев лагъ, жиндир ихтиярго гьечӀев лагъ, раб. Гьанже гьев рабасулги, узденав гӀаданасулги гӀаврат, черхалъул бихьизе бегьулеб, бегьулареб бакӀ батӀи-батӀияс бицун буго шаргӀалда. Узденай чӀужугӀаданалъул шаргӀалда гьумерги квералги гурони раккизе хӀарамаб буго. Узденай гӀаданалъул. Лагъай гӀаданалъе ихтияр кьун буго, мисалалъе босун, гьаб цӀиналдаса тӀадехунги, накабас гӀодохун баккани, гьелъие къварилъи гьечӀо. Баккизе беццараб бугин гуроха, баккизе бегьула, хӀарамаб гьечӀо. Гьанже жинцаго жийго лагъалъул мисалалде толей гӀадан йигонани, лъейна абиха. Аллагьас узденай гӀаданалъе гьеб жо хӀарам гьабун буго. Узденав чи ккола лагъав чи гурев чи, лагъ гурев чи. Гьанже гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «КӀиго тайпа бугила дир умматалъул, кӀиго къокъа. Жинда жеги рихьичӀел», аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахир заманалда жал рахизе ругел. Гьел чагӀазда 500 соналъ вилълъанхъун толеб манзилалъул, манзилалъ чӀвалел алжаналъул махӀ, гьедигӀан рикӀкӀаде, гьеб махӀ чӀвазе гьечӀила гьел чагӀазда. Гьел кӀиго тайпаялъул цоялъун рехсон руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччаби: «Касиятун гӀариятун». Жидеца ретӀелги ретӀарал, илдаго цадахъ жалги гӀицӀал, лага-черх къватӀире лъурал. «Маилатун мумилатун», жал бихьиназдаги гьетӀулел, жидеца бихьиналги соблазнять гьарулел, гьетӀизарулел. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъал чагӀазда алжаналъул махӀцин чӀвазе гьечӀила, алжаналъул кир лъугьинил, 500 соналъул манзил хьвадун толеб нух, гьедигӀан рикӀкӀаде чӀвалеб алжаналъул махӀ чӀваларел чагӀи ругила. Живго эб махӀалдасаги, эб алжаналдасаги махӀрум гьавизе бокьарав чияс гьанже гьесда щиб гьабила? КигӀан гӀемер бицунеб буго гьеб жоялъул. Цо нухалъ дида СагӀид Афандияс бицулеб рагӀана, дов ГӀабдулхӀамид Афанди ватун вуго цоясда гӀодулев, кутакалда гӀодулев ватун вуго, тӀаде щварав дов муридас дов щай гӀодулевлъи лъаниги, дов кашфулъ агьлу вукӀун мурид лъалев. Лъанигицин гьикъун буго дос дов устарас: «Я устар, сунца мун гьедин гӀодизавуравилан?» Гьебмехалъ дов устарас бицун буго ГӀабдулхӀамид Афандияс, гьал руччабаца ретӀел ретӀичӀого, жидецаго жалго жужахӀалде лъугьинаричӀого чӀеларин чӀарал гьал руччабазда гурхӀун гӀодулев вугила живилан. Ясалъги васасги гьудуллъи гьабизе бегьулищ? Бегьула, магьариги лъун, тӀокӀ къайт бегьула. Аллагьу акбар! Вагьабияталдагун ва агьлу-суннат вал жамагӀаталъул чагӀазда гьоркьоб бугеб батӀалъи щиб? Агьлу-суннат вал жамагӀат ккола аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир букӀараб ва жиндир асхӀабзабазул букӀараб игӀтикъадалда, гӀакъидаялда, гьеб букӀараб бичӀчӀиялда ругел чагӀи агьлу-суннат вал жамагӀат кколел. Вагьабиял ругоха жакъа къоялъ гӀадамалги чӀвалел, цоги-цогидал инжиталщинал жалги гьарулел чагӀи, гьеб батӀалъи гӀеларищ нилъее? ТӀокӀаб батӀалъи щай нилъее? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб букӀинчӀеб жо буха жакъа нилъеда бихьулеб. ГӀадамаздаса зулмуялдалъун боцӀиги бахулеб буго, гӀадамалги чӀвалел руго, алъул гьанже гӀелмиял гъварилъабазеги ваккун, баян гьабизе ккани тӀубараб моцӀ къваригӀула алъул. Амма гьале гьаб вагьабияца гьабулеб жо гьеб буго нилъее азда гьоркьоб бугеб батӀалъи. Гьанже нижер гьанир цо-цо чагӀи ругила рузманалъул какде рачӀуларел, какцин гьез балеб гьечӀо. ШаргӀалда жаниб щиб хӀукму бугеб гьединал чагӀазда тӀаса ва гьез нус бараб хӀайван хвезе бегьулищ, кваназе бегьулищ? Дида рагӀун букӀана гӀемерал гӀалимзабаз цо как биччарал чагӀи капураллъун рикӀкӀун ругилан. Гьанже гӀалимзабилан абун гъорлъ хъвалел руго. Буго имам АхӀмадил мазгьабалда, ункъо мазгьаб буха нилъеда лъалел, имам АхӀмадица бицунеб буго, цо как танани чи капурлъулилан. ГӀайиб гьечӀого цо как танани чи капурлъулилан. Амма хутӀарал чагӀац абулеб буго, лъабго мазгьабалъул имамзабаз капурлъуларила. Амма шаргӀияб хӀукуматги бугонани, гьагъав чияс хехго тавбуги гьабичӀонани, цо как теялдалъун гьагъав чи чӀвазе къотӀо. Бищунго хирияб инсанасул бугеб гӀумруялдасан махӀрум гьавула гьагъав чи цо как теялдалъун. Как баларев бусурманчи кинав вукӀунев жакъа къоялъ? Рузманалде вачӀинчӀонани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, лъабго нухалъ жинца рузман биччарав чи гӀузруги гьечӀого, Аллагьас гьев чиясул ракӀалда мунапикълъиялъул мугьру чӀвалила. ТӀокӀав гьелдаса хадуб хӀакъаб жо бичӀчӀулевлъун лъугьунарила гьев чи. Мунафикъ ккола капурчиясасаги квешав чи. Гьединаб инжитаб хӀал тӀаде босунев бусурманчи вукӀунаро, хириял диналъул вацал ва яцал, гьединаб жо лъачӀого букӀун батила цо-цо чияс тун, рузманалде вачӀунарев, какги баларев бусурманчи вукӀине бегьилищ? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, как бугила диналъул хӀуби, как бегизабурав чи, чӀунтизабурав чи, гьев вугила дин чӀунтизабурав чи. Рукъ, мисалалъе босун, хӀубиялъ ккураб рукъ бугони, хӀуби нахъе анани, рукъ биххулеб гӀадин, гьеб как бачӀав чиясул дин биххараб букӀана, чӀунтараб букӀана кинабго дин. Бусурманчияс как бачӀого бегьуларо, как базе ккела. Гьаниб халат гьабулеб буго. Гьанже суал: Аллагьасул калам бижараб букӀунгутӀиялъул хӀикмат ва батӀалъи щиб бугеб? Гьеб суалалъе гӀоло имам АхӀмад жанив тӀамун вукӀанин ханас абун рагӀун букӀана. Гьанже букӀана мугӀтазилатал абун букӀана цо къосараб къокъа, гьез абулеб букӀана Аллагьасул калам бугила аб инсанасулго гӀадин бижараб. Мисалалъе босун, кӀалъазе чи байбихьани, байбихьи букӀунаха. ЧӀанани лъугӀун ккей букӀуна. Гьедин байбихьи жиндие бугеб, лъугӀун ккей бугеб жо ккола кинабго бижараб. Аллагьасул, мисалалъе босун, Аллагьасул жиндиего БетӀергьан Аллагьги, Аллагьасул киналниги сифатал руго къадимиял, жидее авал гьечӀел. Ва жал рижарал гурел, жал рижарав чи гьечӀел. Гьанже цо нухалъ бахӀс ккараб мехалъ имам ШафигӀисулгун цо мугӀтазилатасул, имам ШафигӀис бицунеб буго, Аллагьасул калам гӀелму кколищила Аллагьасул. Ай, гьеб бицарабщинаб жо гӀелму кколелъулха Аллагьасул. Кколин абула дол чагӀаца. Гьанже гьас бицуна имам ШафигӀис, гьеб гӀелму Аллагьасул сифат унищила, унила абула доз. Аллагьасул сифат къадимияб, жиндие авал гьечӀеб букӀунищила, дол чагӀаца букӀунила абула. Гьединлъидал нужецаго жаваб кьунин абула. Ай, Аллагьасул калам ккола Аллагьасул гӀелму, Аллагьасул гӀелму цевехун жагьилавги вукӀун, хадув гӀалималъун лъугьарав гьечӀо Аллагь. Аллагьасул гӀелму буго азалияб, жиндие авал гьечӀеб. Гьеб буго гьеб Аллагьасул калам бижараб букӀунгутӀиялъул хӀикмат. Нижер росу жамагӀат гьаб суал кьунаха. Адабин абун чи хвана. Адабин абун чи, садакъат абун гьаб жо бицана. Магьди имам вахъиналъул гӀаламатал тӀатунел ругищ? Гьелдаго цадахъ бачӀун буго гьабсагӀаталда гӀарабиязул хӀукуматазда Ливия, Сирия, Йемен, Ирак ва цогидал унел руго рагъал. Нужер мнение лъазе бокьун буго, капураз исламияб дин биххизе гьабулеб рагъищ гьеб, хадубккун щвеледай гьединаб рагъ Дагъистаналде? Гьанже гӀаламатазул бицанани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб ахир замана, къиямасеб къо гӀагарлъиялъул гӀаламатал рицун руго гьадин, цевеги лъун цо жоялъул нилъеца сифат гьабизе кӀоларо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 1430 соналъ цебе гьеб бицараб гӀадин. ГьедигӀанги мухӀканго бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къо гӀагарлъиялъул гӀаламатал. ГӀалимзабаца бицунеб буго, ил гӀаламатазул бищун гьитӀиналги, гьоркьохиялги киналго гӀаламатал лъугӀанила, тӀатанила. ХутӀанила кӀудиял гӀаламатал. КӀудиял гӀаламатазул руго имам Магьди вахъи, Дажжал вахъи, гьединго ГӀиса гӀалайгьиссалам рещтӀин, гьединго бакъ магърибалдасан, бакъ тӀерхьул рахъалдасан бакки, гьединал кӀуди-кӀудияб чанго гӀаламат хутӀун буго. Гьанже дида вализабаца бицунеб, гӀалимзабаца бицунеб рагӀана, гьав Магьди имам цевего рагӀана дида, гьаб сагӀаталда дуниялалда чӀаго вугила, жеги загьирлъун гьечӀила. Загьирлъизе заман гӀагарлъун бугин бицунеб буго жакъа гӀалимзабаца. Гьанже гьаб бусурбабазул гьанир ругел рагъалги гьеб буго элъие цебехъан гӀадаб жо. Щайгурелъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «Дир рукъалъул агьлуялъул чи вахъине вугила дир цӀаралда жиндир цӀар релълъарав, МухӀаммад абун цӀар жиндир бугев, жиндир рукъалъул чи вахъине вугила жиндир наслуялъул. Дуниялалда тӀад кица-кибего зулму тӀибитӀун бугеб мехалъ, гьеб гӀадлу, гьениб ритӀухълъи тӀибитӀизабизе бугила гьес. Жакъа зулму тӀибитӀичӀеб бакӀ щиб бугеб, хириял диналъул вацал, яцал? Кица-киб тӀибитӀун бугури гьеб. Гьединлъидал замана гӀагарлъун буго. Гьанже аб капурзабаца гьабулеб бугищила абуни, капурзабацан гуро нилъицаха гьеб гьабулебги бугеб. Аварагасул заманалъги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жугьутӀацаги цогидацаги букӀана, Къуръаналъул аятго буго, нужеда ратизе ругила бищунго нуж бусурбаби рихарал чагӀи жугьутӀал. Жакъа эл Магьди гӀагарлъулевлъи, эв гӀагарлъизе вахъизе заман щун вукӀин нилъедаса нусго нухалъ лъикӀ лъала жугьутӀазда. Гьезда кутакалъ лъала гьел гӀаламатал. Гьединлъидал холеб мехалъ, предсмертная агония абулаго, холеб мехалъ цо квешго хӀайван ва чӀучӀадулев гӀадин гьединаб жо буго жакъа гьез гьабулеб нилъеда аскӀоб. Гьеб, иншааллагь, тӀаса ине бугеб жо буго гьеб, хехаб заман жаниб. Гьединго гьеб Дагъистаналда щвеладайила гьединаб рагъил абулеб буго, БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير». Нужеде щварабщинаб балагь, унти, щокълъи, кинабниги захӀмалъи, гьеб жо бугила нужеца гьарурал мунагьал сабаблъун бугеб. Жакъа бусурбабазе тӀаде щварал рагъалги, балагьалги, эр руго бусурбабазул мунагьалги, гӀасилъабиги гӀемерлъун, Аллагьасул шаргӀги тун хьвадиялъ тӀаде рачӀарал жал, хириял диналъул вацал, яцал. Жакъа нилъеде тӀаде бачӀани, гьебго жо буго нилъер. Жакъа рагъ гьечӀогойищ бугеб Дагъистан? Не объявленная война буха жакъа, жеги загьир гьабун тӀатун абичӀеб, амма гьоркьоса къотӀулареб 20-гӀан сон гьечӀищ нилъер гьаниб рагъ бугеб? Щибаб къо чӀвалел ругел дагъистаниял? Гьеб буго, хириял диналъул вацал, яцал, нилъецан букӀине кколеб къагӀидаялъ, исламги лъазабунгутӀиялъ, Аллагьасул нухги нилъеца теялъ бугеб жо буго жакъа гьеб жо нилъеде бихьизабулеб. Аллагьасул аяталъ нугӀлъи гьабулеб буго гьелъие. Дида рагӀана цо чияс бицунеб доб Иерусалим, Байтул-Мукъаддас, доб ккола лъаб абилеб хиралъиялъул, лъаб абилеб рахъ бугеб машгид. ТӀоцебе Масжидул ХӀарам, хадуб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам машгид, хадуб Байтул Мукъаддасалда бугеб. Гьениб бараб как 500 йилде бахуна, цо как. Гьанже букӀанила заман бусурбабазул, дова жанив цо чи как ахӀизеги вачӀун, доба какги ахӀун рокъове унев, жамагӀаталъе чи хьвадуларо. Жакъа гьеб машгиталда как базе щоларого рагъизе кколел руго бусурбаби. Щибха ккараб? Бусурбабаца гьарураб гӀасилъиги, бусурбабаца гьарураб гъалатӀалги гурищ жакъа нахъе руссун рачӀун ругел бусурбабазда тӀаде? Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, яцал, бищун кӀудияб нигӀмат нилъее кьураб иманалда хадуб Аллагьас тавбу буго. Тавбу гьабизе ккела, тавбу чурулареб мунагь букӀунаро, тавбу гьабунани балагьалги тӀаса рорхула. ДугӀаги гӀемер гьабизе ккола, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис буго, унтарав чи сахлъизе бокьанани садакъа кьейила, балагьал тӀаде рачӀунел ругони, гъолда дандечӀеялъе дугӀа гӀемер гьабейилан. ДугӀа гьабиха, нилъеда малъулеб жоги вализабаз эб бугелъул. Гьанже гӀемерлъун ибо тӀаса лъугьа, гъалатӀккун батани тӀаса лъугьа, заман бахъил тӀаса лъугьа, Аллагьас баракатаб мажлислъун гьабеги. Аллагьас рахӀматал тӀаде цӀалел, ав росда тӀаде рачӀунел балагьал нахъе чӀвалел. Гьанже гӀисинаб гӀелалда гӀилму цӀикӀкӀунеб, чӀахӀиял чагӀи кантӀулеб, гьединаб лъикӀаб мажлислъун гьабеги, гӀемерал квешал мунагьал мажлисал чурулеллъунги гьабеги Аллагьас. Аллагьас тавфикъ кьеги тӀоцебе дие хадуб киназего хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьизе, батӀулаб жо батӀулалъун бихьизе, батӀулаб тезе, хӀакъаб кквезе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар!